Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó ekkán Facebookor pejor hóbor, zendán mui icára diyum. Hóbor yián loi uttú uggúa Borma zubanor maze hóbor hoódde uggúa maiyafuwa, yián loi dó dekkán. Hotá buzón niya? Eçé ki hoódde añára sai. Kosule PNA hoódde, yián de asé Kayin ókkolor PNA, Kayin PNA eri, Kayin ókkolor PNA. Thailandor border loiyóre. Ziyánor maze Wangha hoódde, zará Wangha geila, Rengunottú, Molmaingor inti de asé, Mumbainor Molmaingor inti de asé, tará sai Tondang ore faraiyóre, Wangha geila, Wangha yián Thailandor border maze e zaga yiánor nam. Kosule PNA. Buzón niya? Kayin PNA. Te Kayin PNA r, Kayin ókkolor party KTLA hoódde party híbar torfóttu ítarar de asé 78 motto Kayin Amiyota Lullei ni buli hoóre diba ekkán na campa goijjé. Soledde ei Januarir 5 tarikor din, 2021 din. Soledde Januarir ibár 5 tarik, 2021 din, Kayin ókkolor partyr 78 mottor de asé, Kayin Amiyota Lullei ni buli hoóre zará ekkán na campa goijjé. Íbar maze Kayin ókkolor partyttú ki hoiyé soóya. Hoódde añára Bormáttu cóñço goríyoré PNA zendán accíl, añárar Kosule PNA hoiyóre zendán accíl, yíanoré añára Bormáttu, Bormár nokcóttu yíanoré añára alek gorí felaiyóre, yían añára alek dec banaiyí. Eén hoódde. Buijjó né? Kosule PNA accíl de yíanoré ítara Kosule Tamadda Nengang hoiyóre ítara Bormáttu alek goríyoré, nokcóttu alek gorí yían, e Kayin ókkolor partyye, yían de asé ítara alek dec banaiyé. Eén hoiyé elan goijjé hoódde. Tóile yíanor maze ítara Kosule Tamadda Myanmar Nengang hoiyóre de asé ítara alek goríyoré, héçe de asé ítara ekkuare parliament uddú banai felaiyé. Buijjó né? Eçe sodor hon no óibo, ek nombor sodor hon no óibo, dui nombor sodor hon no óibo, tin nombor hon no óibo, ín eçe nisottú nam diyé. Eddur lamba no zarai, zará Burmese fori zano, fori sailé buzí faribá. Ítara ekkuare parliament uddú banai, Kosule PNA accíl de yíanoré de asé ítara Kosule Tamadda Nengang hoiyóre de asé ítara Bormáttu alek gorí felaiyé eén hoódde. Hotá buzón né? Te emotto yían sóiyi hoddúr, golot hoddúr, Allahu alam. Te ítara alek goillé yó yíanoré duniyaiye accept goijjé né? Ek nombor hotá óilde yían. Bormáttu alek goijjé ítara átiyaror bole. Yíanoré duniyai diyóre accept gorá no foribó né, yían ekkán dec hoiyóre, cóñço ekkán dec hoiyóre. Te yían de asé mumkin zaiyóre hoddúr, Allahu alam, hoi no fari. Te hóbor to zendilla hoór endilla hoi diyé. Te zará Burmese fori zano, fori sailé buzí faribá, ar zará Burmese baró hotá buzó, uttú maiyafua uggúa hóbor hoódde yían fori sailé onora buzí faribá, fúnile onora buzí faribá, zará Burmese buzó riya. Oinno oinno elakar maze ítara, zendilla Kayin PNA maze Kayin ókkolor party, Shan PNA maze Shan ókkolor party, Kachin PNA maze Kachin ókkolor party, ítarar hín, ítarar hók ítara tuadduwa. Ítarar dhátu thaim dal umiyo, ítarar de asé ze duggún kúi asé ítarare diya baade yó, ítarar nize baze de asé, ócuk gorí bóla ítarar elakar ítara yían saádduwa. Tóile Arkanor maze duwá koum. Añctowá koumor maze Argini mikká rakó, ín bekkún Buddhist. Mosola óiye de Arkanor maze Rohingyar mosola, Rohingya musolman de tálla. Óre mosola hín nái oinno oinno elakar maze. Kayin PNA maze yó musolman táikto fare, lekin ítara loi milaiya. Kayin ókkole musolmanore ítarattú hókottú marum no gore. Endilla Shan PNA maze yó musolman táile yó ítarare Shan ókkole hókottú marum no gore, ítarar partyr fóti milai loiye. Endilla Kachin ókkolore yó, Kachin PNA maze de asé, Kachin musolman ókkol asé, tarar fóti asé milaiya. Forok goredde hone, Arkanor maze Moge. Buzón né? Moge óilde ducmoni lagiyé de beci deri óite hálle Rohingyar loi. Military hókumote yó Rohingyare Rohingya hoi accept no gore. Moge yó Rohingyare Rohingya hoi accept no gore. Mosola óiye de Arkanor maze sirif Rohingyar mosola. Buzón né? Rohingya musolman de tálla, ítara dórmo uggúa no de tálla, ítara hásot goríyore, ítara military hókumote yó, e Moge yó, Rohingyare de asé, decóttu hát duwaito saádde yíanolla. E decóttu hoi no manibólla saádde, ítarar main plan óiye de yían. Tóile oinno oinno zin elaka ókkol asé, zendilla ehón Kayin PNA, ítara kobza gorí faijjé moto duniyar moto dhikla diyó, añára yían alek sai, alek dec banaibólla sai. Buzón né? Tóile endilla Moge tinnán cóor kobza gorí no failleyó, 14wán kobza goijjé hísabe, Mog e sáñt añáráre de asé, duniyai de asé, kúla támaka añáráre, Mogor dec hoiyóre añáráre accept gora zouk. Buzón né? Añár kéyalor maze, oinno oinno elakar maze, zen KNP r maze de asé, KNP ókkole alek gorí felaiyé. Duniyai taráre alek dec hoiyóre accept goilleyó, Arkanor maze Rohingya sára honó dino accept no goríbo. Kiyólla Arkanor maze Musolmanore ítara hókkottú mahrum gorí felaiyé. E dec óitta no hoiyóre de asé duniyar moddé tará dhíkelar der. Rohingyare edún zaladde, furadde, haredde, maredde, genocide goredde, sirif Rohingyare hé decottú hókkottú mahrum gorai, hé dec óitta no thóraibálla Moge yó, Bormaye yó. Buzón né? Tóile Rohingya ókkolottú diyan hal. Ekkán de Moge Arkanore kobza goillé, Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre Mogore de asé, accept gorí farenné, kúla támaka aiyé. Yián ekkán. Dusra nombor or maze, Rohingyaye zodi Mogor dhoilla ebbere no failleyó, Maungdaw, Butidong, Rasidong ziyán Meyu Kreng hoiyóre Rohingyare ekkán alek goríyore nemiye dil, ono zomanat hom se hom e tinnán cóor zodi Rohingyaye ettefak unity óiyore juddo jihad gorí kobza gorí faitto buliyore oinno oinno elakar dhoilla Rohingya dhíkelar di faitto. Zendilla KNP ókkole dhíkelar di ehón. Buzón né? Yián beci báfibar hotá, wallahi lazim, beci dhoóñr afsus lage. Rohingya ókkol saile siyasotor maze ítara tuáñra bout beci age. Ar beci deri óite Rohingya azadi, Borma azadi faiyé lóti Rohingyare duk diye de. Rohingya zalai furai de. Tar bade yó Rohingyar murubbi ókkol óite Rohingya koum óite uciyar no óiyo. Rohingyattú beci age zani feron accíl. Buzón né? Rohingya zodi ettefake unity óiye zodi hom se hom Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, oinno oinno asé, atte dui party zen KNP ókkol duniyar moddé dhíkelar di faitto, añára yián alek sai, en hoi faitto. Ar noile añárar hók añára hári loi diyan, tar añára wafes diya zouk. En hoiyóre khátti gorí tiyar faitto duniyar moddé. Bodnosib añára Rohingya koum. Bodnosib añára eddur gorí no fari. Añárattú no fari de tolla ehón ki gora forer? Eddahottú military ye, ar bar Arkanore kobza gorí falla, kobza gorí Rohingyare hók dibo falla. En hoiyóre military side lowa forer. Ar eddahottú Mog báiye kobza gorí felaiyé. Mogor dec hoiyóre duniyai kobza goille de asé, e duniyai accept goille, Moge Rohingyare hók dibo falla. E falla, falla maze de asé Rohingyar e wokto yián de asé borbad zar gorí. Hotá buzón né? Tóile mor bái ain, hone ki Rohingyare accept no goribo? Moge yó Rohingyare Rohingya accept no goribo, Bormaye yó Rohingyare Rohingya accept no goribo. Ótolla fottí din hoi de, Rohingya Musolman hísabe Allah, Allar nobi hoi de torikar uore aiyóre, Rohingyattú Rohingyar hók olla buli ham gora foribo. Beci no bana, tinnán cóor zodi añára kobza gorí Rohingya koum rakí faitam, duniyar moddé de asé añára dhíkelar di faitam, oinno oinno KNP n maze zendilla ítara dhíkelar diyo. Añára gán añára alek sai, kousuli tamata nai, hoiyóre banai fela sai. Buzón né? Moge Mogor dec banai fela sar. Rohingya zodi Maungdaw, Butidong, Rasidong tinnán Meyu Kreng, actually tinnán cóor zodi kobza gorí faitto, Rohingya yó dhíkelar di faitto. Rohingya beci dhoóñr bodnosib, wallahi lazim. Te muúmikká saribo din dehá no za, kalla ezzonor e mike mike ranar de. Ezzone mike mike ranar de. Duwa murubbi ek hotár uore aiyóre Rohingya koumore de asé, tosolli de Rohingya koumore de asé, hók olla buli dawot de dilla nai. Duwa murubbi de ettefak nai. Kengori Rohingyar masala ói zaibo? Yián óilde ekkán decor masala, ekkán uggwá koumor hókor masala. Ere ekzone, duizone, uggwá party, duwá party goré de ham noó. Fura koumottú ettefak unity ore gorá foré de ham yián. Te yián añárar bodnosibor zoriya Rohingya koum añárar ói no óiye. Te muúmikká de kidde ói no óibo endilla. Aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol gúmot no táikko, seton ói zagói. Oinno oinno koumor uzu só. Baár mikká no, dure no zaiyóre, decor bútore só. KNP, KCNP, CNP, ere ere zine hátiyar dóri ere asé, ítara azadi tuar. Tará dhátur thañda lumiyo. Tar baade yó ítara asé, nize baade occuk tuar. Buijjó né? Rohingyare edún genocide gorí hári mari baade yó, Rohingyare hókottú mahrum gorí, dec sára gorí baade yó zodi Rohingyattú zodi hók olla buli juddo jihad gorá no foredde óile, honíkka Rohingyare loi no dibo azikkol, buijjó né? Rohingyattú hámaká, Rohingyar ham Rohingyattú gorá foribo. Toi duniyaiye Rohingya hoiyóre sinibo, Mogottú yó mana foribo, Borma military hókumottú yó mana foribo. Rohingya zodi káti gorí Arkanor zominor maze tíyai fare dóile, oinno oinno party dóilla, diyan ekkán cóor zodi kobza gorí tíyai fare dóile, duniyaittú mani za foribó hámaká. Accept goríbo duniyaiye yó, Mogottú yó mani za foribó, Marathí ókkolottú yó mani za foribó, Bormattú yó mani za foribó. Yián hoitá mone hoór bái ókkol, aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol gúmot no táikko, mor bái ain, mor maa boin, baf bái ókkol, ikká ikká dairo zate Barmar ikká settle óibolla kucíc no goijjó. Settle tuñí ezzon óiba de, tuáñr ek family óibo de. Héçe yó gulamir tola táiba de, kintu tuáñr fura koum borbad zaibo goi. Hínor zimmadar onora óiba. Táibolla kucíc no goijjó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, jan di óile, hún di óile nizor decóre azad goríbar, gulamittú Rohingya koum azad goríbar kucíc goró. Azadi zindigi Arkanor zominor maze guzara goríbolla kucíc goró. Hás gorí Arkanor maze din Islamore abbar noiya gorí tuthong goríbolla kucíc goró bái ókkol. Arkan hoó de yián Rohingyar dec. Duniyair maze honó mikká cánti nai bailla nizor decót dóilla. Dec yián dhahañt ókkole hári loi zargói de, sur ókkole hári loi zargói de. Yián añárattú dhahañti óre duñraiyóre, hún diyóre dec yián abbar añárattú Rohingya koumottu luwa foribó. Yián óiye de hók hotá, yián óiye de guarantee diya hotá bái ókkol, buijjó né? Táibolla kucíc no goijjó. Nizor azadilla, nizor decór azadilla, nizor koumor azadilla kucíc goró, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Keiya ókkolor party, itará de asé zaga yiánore mukammal bábe kobza gorí félaiye. Arkanor maze zendilla Mog bagi ókkole 17 wán town-ottú 14 wán kobza goijjé, aró tinnán baki táki giyé Arkanot. Mog bagi mukammal kobza gorí no fare. Keiya ókkole mukammal bábe kobza gorí félaiye. Thailandor border loiyóre Kosule piyene. Ítara yiánore Bormattú zottór maze military hukumottú mukammal bábe kobza gorí faijje, te ítara duniyar montú dhikela diye. Añára KNPN yiánore Kosule Tamadan Yamule hoiyóre ítara de asé nam diyóre ítara nize baze hukumot ekkán dec banaibálla saádde. Te mosola yiánor maze ítara aijjó de kobza goríyore ítara eçe honó hukumot hoiyóre duniyai accept no gorér. Muhim hotá óiye de, ham sei ítara kobza goijjé eri. Muúmikká duniyai de asé ítarare Kosule Tamadan Yamule hoiyóre duniyai accept gorénne, sual óiye de yián. Duniyai zodi ítarare yián alek dec buli hoiyóre zodi accept gorédde óile, tóile buzá zadde Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Borma ho tukurá ói zaibo endilla óile. Borma ho tukurá ói zaibo goi, Cem Pene alek ói zaibo goi, Kecim Pene alek ói zaibo goi. Hé, entiya Arkan Pene alek ói zaibo goi. Te ítara ziyán Kosule Pene asé, yiánore zodi duniyai accept gorédde óile kiyólla, Kecim ókkolor party ye mukammal bábe yiánore kobza gorí félaiye, eçe military ar kessú nai. Hotá buzón né, hóbor mozin zana zadde eri. Tóile ehón añárattú entezar gorá foredde, duniyaiye Kosule Tamadan Yam hoiyóre tarár gán alek goríyore ekkán dec hoiyóre accept gorénne, sual óiye de yián. Zodi yiánore Kosule Tamadan Yamule hoiyóre zodi accept gorédde óile duniyaiye, hasatan Kula Tamaga United Nation e, tóile buzá zadde age zaiyóre Arkanore yó Mogor dec buli hoiyóre accept goríbo. Cem Pene, Kecim Pene asé de, hínore yó. Eçe de, dehór onora beci deri óite eçe de asé, atiya dui party ókkol ítara alek saádde. Hínore yó alek gorí félaibo. Borma tukura tukura ói zaibo. Buzón né? Te ehón añárattú entezar gorá foredde, KNPN ziyán de asé ítara Kosule Tamadan Yamule hoiyóre de asé ítara kobza gorí baade duniyar montú de asé abas der. Duniyai ítarare ki goré, ki accept goré naki aró dhila goré, yián añárattú entezar gorá foredde, buijjó né? Ói ji, cukran. Assalamu alaikum.